Magrasya nga bakpu ke katamungan. Ya betala king ke katang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan na yayampang dari. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family. Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family. Mr. and Mrs. Binondo Carandong and family. Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family. Mrs. Gloria Sarmiento and family. Mr. and Mrs. Remy and Seni Mercado and family. Roger Arceo and family. Chito Carewon. Marwan and family. Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family. Nelma Yalung and family. Eugene Esteban. Engineer Raul Canlas and family. John Bumanlag. Aguilar and David family. Erwin John Maniago. Lourdes Enriquez and family. Liangco Macapagal family. Raymond and Celia Alfonso. Bong and Jean Galura and family. Alexander Nicdao and family. Rosby De Leon and family. Lancel and Hilda Lagman and family. Rodel and Jennifer Romero and family. Elise Mercado Pasos. Babylin Maglaki and family. Dr. De Jesus and family. Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family. Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family. Margarita Rosales Pineda and family. Marife Pineda Rivera and family. Moises Nino Pineda and family. MCFR Pineda and family. Edmund Sampang and family. Alexander Nicdao and family. Dolores Talento. Corazon Rivera. Jill Manangkil. Beth Laksamana. Ana Bayang Hipolito. Madeline Gomez. Lucy Cruz. Beng Chua. Mirna Hepase. Baby Aison. Marisa Narciso. Ruvian Palyasigi. Robert and Janet De La Cruz and family. Edison and Joyce Ann Galoso and family. Jenica Galoso para king kayang birthday. Marieta Vergara. Janet Terado. Arnel Terado. Arginel Terado. Christian Ray Macapagal para king kayang birthday. Makanyan mo naman niya betalaking panalangin tamo ring kapag nasanda ring makatuki. Janet Terado. Arnel Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Marley De Leon, Rudolph Joan Lupena and family, Angel Bautista, Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Rayleigh Lopena, Nicasio Lusong and family, Maria Rita Teresita Hinco, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Joanne Abigail Tuason, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Grace Palyasigi, Al and Lisel Vitug for good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo, Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Yuan Inigo Emmanuel, Lester James Bartolo, Yuan and Yuri Garcia, Sieng Yandan Maliari, Isabel Pangilinan. Manalangin tamo naman para king malagwang kapaldanan daring makatuki, Winston Chan, Danilo Batak, Saina Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo David, Pedro Trinidad Jr., Julius John Mercado, Adoracion Manalo, Noli Lagamayo, Marinicol Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Maliari, Joshua Salm Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Ermina Bernardo Asuncion,
Angela Gintu, Gemaline Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sowail, Noli Lagamayo, Luciana Hoben, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Reynaldo Macapagal, Gracela Mortel, Jacob Uwichico, Roderick Holgado, Adus Mercado, Merle Grace Pineda, Edgar Parbo, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez. Yabe tala naman king kikatang panalangin deng donors king bulana ning Oktubre. Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 03YMP, Winnie Josephson, Didi Soto, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, St. Francis Printing Press, Pia Duya, Rosalie Perez, Vicariate of St. John Marie Vianney, GCC Furniture, Angelo Forbes, Engineer and Mrs. Arturo Manahan and family, Jen Macaspak, Roberto Macapagal, Association of St. John Marie Vianney, Foundation of St. James the Great Paris Incorporated. Para karing kapatad tamong mayango na biye, manalangin tamo para kingalanganggang kapayapan dari Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Arlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Manuel Esguera, Felicidad Bondok, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando Romero, Pasencia Romero, Alfonso Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Chofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, E.J. Tuason, Consolacion Rivera Yalung, Reverend Father Aristotel de la Cruz, Purita Sapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungo, Bartolome Parungo, Adolfo Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Sr. and Euprosina Lising, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin Bulawan, Mary Blaze Sampang, Marie Crency Taruk, Among Season, Filimon Marina Katakutan, Bienvenido Sr. and Isabelita Castro Rivera, Purita Resido, Pasencia Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Alberto Magtulis Sr., Violeta Magtulis, Solomon Bayonhon, Rosita Bayonhon, Matilde Macapagal, Alfredo Rivera, Marciana and Francisca Sadsad, Christopher Carewon, Pedro Liangco, Jose Timug Jr., Dimpna Bernardo Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Onavis Wing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Dominador Nelia Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Ludi Maningas, Estela Lagamayo, Enriquez Cortez Domingo Jr., Evangeline Carlos, Bernardino, Rosita, Gaudencia Balbag, Chariot Ivan Venson, Zenaida Venson, Luis Alino Sr., Josefino Aison, Rustica Nicdao, Pasinta Gintu,
June Trinidad, Pedro Trinidad Sr., Rafael Bungay, Leticia Bungay, Teresita Mercado, Edilberto Mercado Sr., Kambering Sablang Kaladua, King Purgatorio. Talakad tamo po. King lagyon ng ipampo, ng anak po ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakyagom ng banal Espiritu manatili kaya kayungan. At kekan timurin. Sisiyantala rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkastang miyag nanagnan ing kapanisyan, Aminan ko, King Diyos, sa mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing mikasala kong bina, King pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat, King marok. At King pamagtamad kong gawa, King maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita, ipanigapu ko kang nuwa na Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at King pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie Alanganga. Amen.
Manalangin tamo. Kapurian kay ka, O Diyos, at ipaning ginuming Yesu Kristo, alang sikanan para king kayapan, ay magmula king kekang kasunduan, at alang pangakong panenayan, ay na inalok ning lugod mo. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan ming tanggap king kekang tipan, at ipagkalob mo kay kami ing lugod tupad king kekang kautusan. Itiyaduan mi king kapamilataan ng Kristo ang ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginoo, dalit kayong masaya para king Israel, ing pekamaragol dili karing bansa. Dalit kayo karing kantaning kayarian, linigtas na laning Ginoo ring memalen na, kinabos na laring sablang mitagan. Iuli ko lang iba't king morting labuad, at tipunan iba't karing sikoti ning yato. Datang lang kaya bera ding bulag at pile, ding mabuktot at ding malapit ng mga anak. Muli lang anting metong amaragul na bansa. Kikyak lang datang ding taong kanakong pinili, manalangin la kabang kakulang tatayran. Tayran ko la karing sibol ning danum, karing patag adalan, ban ela misakab. Uling antikong tatang para king Israel at king Ephraim, yaing kanakong pangane. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Inyang binalik na kami ning Ginoo karin Jerusalem. Bala mo maninap kami mo. Sasagakgak kami at daralit king tulami. Ganita nga ng mga mano ring bansang manakit. Ing depat ning Ginoo karela, binang makapagmulala. Tuneping makapagmulala, ing depat na para kaya kami, mesaya kaming emunano. Minawa ke sanang pasibayo o Ginoo, anting dano mababiyaning uran, karing mga langing ilog, detang menangis inyang tatanamla, sukat lang magsaya, ngening pupupullo.
Detang tatangis kabang daralanda ing bining itanamda. Magbalik lang daralit king tula, kabang sa sakara ing karelang pupul. Pamamasang iba, king sulat, karing Hebreo. Ing balang mata sa saserdote, ang pipiliya iba't karing kalupa ng tao, at mitutulduan niyang sumuyo king Diyos para karela. Midadawan niyang ayin at sakripisyo para karing kasalanan. Ang tinaning niya mismo at inyang miyayaliwang kainan, malyari ang makirame, karing alang balo, at karing milis siya king dalan. Paulin niya mismo may naya, kailangan niya namang midawon sakripisyong emunano, para karing kasalanan daring tao, nune para mo naman karing sarili ng kasalanan. Ing dangalan ang maging matas sa saserdote, e namalyaring kuwanan ning ninuman king sarili namong kaburian. Ing Diyos sing mamaos kayo, ang timoing pangayaos ng aron. Makanyan mo naman, i Kristo, e nabinye king sarili na, ing dangalan maging mates a saserdote. Nune tinggap na iti king Diyos, as sinabi kayo, ikaing kanakong anak, kingaldaw iti, megngib pamo ko. Sasabyana naman, kingaliwanda kay ning kasulatan, meging saserdote ka kapilan man, agpang king pangasaserdote ng Melkisedek. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Yesu Kristong kikatang talapagligtas, pinawi na ing kamatayan, at pigdala na katang biye kapamilataning kayang hebanghelyo. Ingino manatili ake kayo, At kekan timurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. ligaya keka ogin. Inyang mama ko ni Jericho Jesus, kambera ding alagad na ang ponting dakalatao, ing metong lalaking bulag, Bartimeo ay anak ng Timeo, makalukluk yang magpalimus, lele na ning dalan. Inyang dimdam na King Jesus ning Nazaret lalabas siya, migmulayang kinulisak, Jesus, anak ng David,
malunos ka kanako. Binawal dering dakal at inutos daking manahimik ya. Dapat lalo ng sika ning siwala na nga na anak ng David, malunos ka kanako. Tinuk ng Jesus at sinabi na, awsan niya. Inya inaos ding bulag, magsaya ka nga kayo, talakad ka uling payaos na ka, belog sene ning bulag ingkayang balabal, paluksuyang tinalakad, at linapit kang Jesus. Kitang lang Jesus kayo, naning buri mong daptan kukeka, nga nang may kibat ning bulag, Maestro, buri ko manakit ko sanang pasibayo. Nga nang Jesus, dale makona ka, uli na ning kasalpantayanan mo, kinayap ka. Kanita mo rin may nakit ya at tikyan ni Jesus king dalan, iting mayap ng balita ni kakatang kaligtasan. Kapurian ke kawa Kristo. Maya payabak kaya kayungan po. Last week, masakit ko kanya. Bala ko, kay bat kong mengan, matitinga ko mo. Ana nang mako, ana nang mibalik. Neng minsan makapangan ko, neng minsan kinina ko mong wanan lalagot. Minsan minom kong kape, aminom ko palang metong asyat brandy, mila koya. O neng kagising ko at yun naman, minom kong kape, dininan kong liquor, itang kuwantro, manyaman niya po ite. Isamo check ang kape, manyaman niya ito. Mila ko yung bagya, o nga niyang Sabado, ganingaldo, may gising kong ganingaldo, talagang as nang kasakit. May misa ko, masakit siya pamurin. Ang gaking, neus to ini, nano ya ini, nga ako. Inaos kay dentist na ako, may kipag-appointment ko. Kaya mo rin Sabado nga ito. Minta ko kaya. Linawin in-x-ray among din ang kayang pakapata nung tatalab. At inyang infection nga no. At atinyapin ng infection. Itapong ngipan ko masalese. Pero ining butol, uli na ning ketuan. Nemitutud. Anyapin mika infection niya. Nanggaman nga ako. Lakotan niya po. Lako mo na nga ako. Nyapin kulang ko pong metong aipan ngayon. At inyang proseso ng ating kang pagdalanan, kailangan meng di ng lagyo. Bahan kanito, akit mo, lawen mo nung nanuya. Itang panamdaman mo. Kay ba't napamunit ang ISS me nung nanong malilyari? Yagkas me. Bahan kanita makapanintun kang solusyon. Nang atin tamo nga papansin ka rin katubaleta mo, o kaya ka rin anak, o kaya ngino managit tamong familiar, gustong atin niyang behavior, kimot, magsalita, malungkot siya, mimiwas siya. Ingkutang tamo, ninano ka ng problema mo. What is the matter with you? Itang kutang metong yang tool, paralan, para ban kanita, itang akakit mong bala mo normal, ayagkas ni. Pamalagyuani, itang kayang daralanan. Kasi ingkutang metong yang south, nunging metong tao,
at inyang daralanan. Siguro po rin tao Bicol ngene, mengal bugla. Tulalala siguro. At ating nga basa, tameto nga madre, megawakwit la ring tao ketang eskwela na, inaos ni nga arsobispo, kailangan mi po yung danom keni pamangan. Baluda, kilisak da, sinabi da, ing kailangan da. Itang arsobispo, sinulat siyang appeal letter. Mira siya paking Vatican, itang sulat na. Bakit? Pamalagyuan da, itang karelang kailangan. Nung emo pamalagyuan, nung alakang lagyu, ketang daralanan mo, mekad magdilidili kang magdusa, magkakasakit, manahimik. So ing mumunang takbang para alampasan niya itang daralanan, akasakitan o problema, yapining manintun lagyu, language, para ban kanita, lumwal ka, milwal ka ketang katahimikan naning kekang pamagdusa. Itatang kumakanya niya po, serilina na yung kayang panamdaman, na agad inagkas. Anya nga to para anya nga kit mi, tine palang cancer. Ing mumunang step, para ban kanita mika pamagbayo, ketang daralanan mo, yapin ing iagkas mo iti, ikulisak mo iti. Keng Biblia, panalangin niya, awsan tayo ita, lamentation, panagulele, o pagsalbat. Metong iyang masikan kiyak, kukulisak kingapong Ginoo. Panalangin niya, para baan kanita, itang panamdaman mo, amanibat king kang pilubluban, keng puso. Panalangin niyang kikyak o manangis para sopan. Masanting yang pakyapusan ito ay iba't king Biblia. Po, the groans of anguish, the shouts of suffering. Uling ito, papasyag na, aliwa mo itang yagkas mong manasakit na ako. Kunagyo, nune itang mismong pamamiyemong ekspresyon ketang daralanan mo, papasyag na ingke kang kapanayan, ing hope, makiramdam yay nga pong Ginoo. Itaying panagulele. Po, kaya ebanghelyong binasa tamo, ating metong abulag, Bartimeo, anak ng Timeo, magpalimo siya king dalan. Anyang damdaman ng atsuye Jesus, dadalan niya, may nagulele. Anak ng David, Jesus, anak ng David, malunos ka kanako. May katadwa, babawal de, malunos ka kanako. Adwa lang reaksyon kayang kulisak, dening tao, dening alagad, tahimi ka. Makukaken, susupilan da ing kayang panagulele. Tamong susupilan o pipigilan ing gaga ning kakatamong pamangailangan. Lalo ng kilisak. Buriyo kong tahimik. Jesus, anak ng David, malunos ka kanako. Buri nang ipayabot kang Jesus. Ing kayang daralanan. Hanggaking dimdam nening ginutamong Yesu Kristo. Kasi kailangan tamong ipalwal. Bala mo ngayong sakit lub ne po, hanggang mo pepalwal,
kami pasno. Anyang seminarista kami, ating kaming workshop, i-identify mi tang sukalalub mi. Mag-influensya kami, karen kaming desisyon. Ating exercise, ikulisak mo, pamarugan mi ing ulunan. Itangyagan ng mo, ikulisak mo. Ini Bartimeo may katadwana, mas masikanyit ng kadwa. Jesus anak ng David, malunos ka kanako at dimdam ne ning ginutamong Yesu Kristo. Ausan nye, anyang payawos ne, dening taong sasabyan ng tahimik ka, may naliwala tono. Talakad ka, payawos na ka. At Bartimeo, nano yung immediate ng reaction, pakibat, lekoning balabal na. Yung balabal kanita pang marimlaya, lekone, tinalakad yang palukso at linapit ya king ginutamong Yesu Kristo. Kutang na ning ginutamong Yesu Kristo, nano yung buri mong gawan ko para keka. Kutang ya, sasabihan na, dimdam neneng ginutang Yesu Kristo, ining panagulele ng Bartimeo. Makasi kanya lubita. Siguro neng mga ditamo, etamo damdamin dita, king apong Ginoo, king Birhen Maria. Pero neng minsan paisip ne, na ano yung buri mong gawan ko para keka. Ing pekibat ng Bartimeo, Ginoo, bisa kong manakit. May buklat mata. Pero keng Biblia, ing manakit, bisa kong manakit, yan naman ang buri ng sabyaning, bisa kong maniwala, bisa kong salpantaya, bisa kong manakit, bisa kong lumino, puso't kaisipan, king kanakong paniwalan. Bisa kong makalakad pasibayo anting talatuki at maniwala king Diyos. Nanong pekibat na ng ginutamong Yesu Kristo, makona ka. Ing kasalpantayanan mo, linigtas na ka. Ing kasalpantayanan, bunga nening panagulele, ing panagulele, magdalayang kaligtasan. May pagkalubya kaya ing kaligtasan. Ing kasalpantayanan mo, linigtas na ka. Another translation kanito, ing kasalpantayanan mo, inulo na ka. Ing kaligtasan, konkreto yang kimot, grasya ng Diyos. Menakit yay Bartimeo. Menakit yang pasibayo. May buklat siya mata, ikit na yung paligid na, pero menakit ya, lakwas siyang meniwala. Ing ebidensya kanito, meko'y Bartimeo. Tinukiya king ginutang Yesu Kristo. Menakit ya, meniwala ya, meging talatukiya. So, ing kaligtasan, ing pangayulo, mapapaliyari, anting pakibat, king panalangin ning panagulele, ning kulisak, ning pamangailangan. Maliliyari ing pamanulo, ning balo tamo yung kakatamong adwan. Bartimeo, balo ning burina. Nanong buri mong gawan ko para keka, ginubisa akong manakit. Ginuburi ko sana mipalda niya imako. Inisanang dakal ko isipan lumino na.
Konkreto ya, kakabud kikyak nga pong Gino. Nune anya duwan may tang konkreto at ibiene. Kakatlo ing pangayulo, healing, napapalyari, neng itang panagulele, itang panalangin, metong iyang ekspresyon ning kapanwalan ko kingapong Gino. Makiramdam niya. Maniwala kong makiramdam niya. Maniwala kong akakit ning sitwasyon ko. Maniwala kong pakibatan na ing panalangin ko ketang lakwas makakayap kanako. Panalangin tamo kaniting misa ing etamo kikimkiman. Siguro sa likod tamo kareng aliwa, pero kingapong Gino, etamo kikimkiman. O sa salikod, o manatili king katahimikan, nun ipasyag tamo. Dahil minsan, kailangan tamo mo naman mag-complain kingapong Gino. Pero kakadwa, anyawaran tamo itang konkretong solusyon, pamangailangan. Kakatluy panalangin tamong tumibing kaya katamong kapanaligan king Diyos, biyasang makiramdam, king kaya katamong panamdaman, king kaya katamong daralanan. He is a God who pays attention to our lamentation. Talakad tao po, ipasyag tayong kaya katamong kasalpantayanan. Itamongan, sasalpantaya ko, King Diyos, ipanglubos mayupaya. Linalang King Banua ang poniyato. At kang Esokristong anak ng bugtong nga ginutamo. Pengagli king upaya ning banalay espiritu. Mibait kang nuwa na Mariang Birhen. Linasa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete. King Katlungaldo, sinubliyang mebye. Pepay tasya banua, makalukluk wananing Diyos, panglubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum karing mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko king banalay espiritu, king banala kapulungan katoliko, king pamisamak ding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king bie alanangga. Amen. manalangin tamo kang Jesus, pepasubli king panimanmaning bulag, ban kambena akit tamo ing pamangailangan daring kaya katang kapatad. Nga tamong manalangin, ginuding mataring sabla, makalawe laki kang mitmong kapanayan. Ulitan tayo. Ginuding mataring sabla, makalawe laki kang mitmong kapanayan. Gino, lawan mo ring mataning anak, ami bubuklat king bie. Lawan mo ring matang mitmong kapanaligan, karing sasalpantaya king kekang paintungol. At katmuan mo king kekang sala, nga tamong manalangin. Ginuding mataring sablang makalawek, laki kang mitmong kapanayan. Lawan moing sayaring matang biyasang lugod. Lawan mo ring matang milakoning ning pauli ning sama, ding bigo, at nga tamong manalangin. Ginuding mataring sabla, makalawe laki kang mitmong kapanayan. Lawan mo ring malungkot dang mata, ring daralan kasakitan. Lawan mo ring matarang alang bieding bulag, at nga tamong manalangin. Ginuding mataring sabla, makalawe laki kang mitmong kapanayan. Lawan mo ding mataring ala ng pagasang sinuko king bie. Lawan mo'y ngapi ka ring mataring manatiling magkapilit, at nga tamong manalangin. Ginuding mataring sabla, makalawe laki kang mitmong kapanayan. Lawan mo ring matang makapiyak ka ring kaparang tao. Lawan mo ring matarang sasageselwa, ring magpaldas para karing karelang pakamalan, at nga tamong manalangin.
Ginuding mataring sabla, makalawe lake kang mit mong kapanayan. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan daring pepamisa. Yulino sana king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong meyango na biye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo ring mataring sabla, makalawe lake kang mit mong kapanayan. Ginong Jesus, ibuklat mo ring mataning kekang balayan, ding karelang gamat, ding karelang puso, banlawande ingyatu king lugod ayan tikeka, o ginumi manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kayo kapatad, ban kaya kayot ka na akong daon matanggap yara paning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginoo ting daon karing gamat mo. King ikapuri ang po ni kaligaya ning lagyuna. King kasaplalata mo at ning mabilog na ang banal a kapulungan. O Diyos, ning upaya at sikanan, tanggapan mo reting ayin ayayampang mi, at bustan mong ingke kang kasuywan, pagdala na kang tula at ligaya.
Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili ke kayo, At kekan iat timurin, nayoring pusoyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong ginwa Diyos tamo. Ti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin o iba, Diyos king alangang at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yeso Kristong ginumi. Kapamilataning kayang krus at pamanyubling mebye, kinabos mo kami king alang kapupusan na kamatayan. At inaos mo kami king ligaya ginawa kaya kaming lahing pinili, suging saserdosyo, banalabalayan, balen ay niwi. Numan ka rin papasyag mila ring mayupaya mong dapat, uling inaos mo kami, iba't king karalumduman, banmiras king sarili mong makapagmulalang sala. Ulinita, kambering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, layon makyabe kami king alangtok ng dang pamamya kapurian keka at ngaming kakanto. Tunay kapin banal o ipa, ikaing panibataling sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa areting ayin king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinuha na ing tinapi at pepasalamat siya keko, piraso ne at binyene ka rin kayang disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti iying kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay Batning Apunan, kinuha na yung kalis, pasibayo ang pepasalamat kay ko, at binyen na yung kalis ka rin kayang disipulos nga no, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti, iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami ibubu para kay kayo at para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Iniangin gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebiyan ng anak mo, daraon mi kaya kaiting tinapen ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepaliarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapagkumbabaming pagamo-amo, king ikamingan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me oy paing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap ya king lugod, kambian ng Francisco ake kaming Papa, at Florentino ake kaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mi, at ding sablang meyango na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bielangang, ban kayabe ng Mariaing Birhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipang mayupayang tutu, kagom ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami o ginuking sablang barok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostoles,
ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan may ang panbilugan agpangking kaburian mo. Ika mabibiya at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing ginumantabi sa kapilanman kay kayo. At kekan timurin. Ipakit tamo ngayon imi kami atong tamo king kapayapan. Yung kordero ng Diyos, niyang milalako king kasalanan ng yatu, mapalad laring mayayaos para makisulo king apuna na ning Ginoo. Ginuek matampang tanggap keka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, idala mo king kayang kaganapan, kilubding puso mi, ing pamakinabang pakisuluan mi kaniting sakramento. Manano na sanang iting pamagmasusi, mi kabunga karing biyemi. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristo, ang Ginoo mi, Amen. lulukay po sa guli. Tinanda kayong makuya day update at yung schedule tamo ka rin tuto King Aldo. May mahita na pong 108,375 para down payment para kay katamong bangko, deng revarnishing na rin bangko. O hindi po yung itsura ng ng makakulong nga party. Karin luluwal kita mabilog. At iluren tubo, tikpandoren tubo, tikpandang plastic, kay batatino ring bakal. Ang metong at tubo karin natataglos ing sibul manibat king lalam, kini po kitang corner ita. Pupunta na king sampit. So, that ang in-install na pong perforated pipes, manigobrala, uling at tinang tutulong danom, papunta king sampit. Po. Mapna mo minurang bagya, test de. At makanyan mo naman yung gawan da Kenny, karin muntaying sibul manibat lalam, pabanwa po kasing sibul eh. Dahil kakatamang bangko, orenereng atsukeng workplace, yung kakatamang old shrine, pito na lang ata rin yung yari da, makanya la itsura. At yung mag-donate, 5,000 na kala salamat, then siguro ikabit tala ka rin bangko, ne? Potang magbaba, mamayad tamang buo. Kay bating schedule tamo, November 1, alas 6:30 na ning abak ing kapag masusyan king All Saints Day. Po. Kay bat nanita mga alas 10 o alas 11, isaraying shrine. Po. Munta na ko pa karing kayong kapusan, karing Meteo. Itang November 2, All Souls Day at the same time, first Saturday, so adwala rin katamong misa, 6:30 po pang 9 o'clock. At yan naman itang alas 6 ng Bengi, Sabado, pang Domingo yung misa. Eko po mag-distribute envelopes. Po. Basta nung buryong papangadirin kayong miyangobye, palis tayo lang. Kaya November 5, 6, 7, 8, alas 6 ng abak, alas 6:15 na ng abak, ala pa mo po, mag-retreat la rin pari at magbakasyon kung bagya. Po. Pangadiyo rin pari po bang nita sali sila na po. Kapag mag-retreat. Kaya ba't itang November 13 and 14, Miyerkules, Webis, alam mo ring misang alas 6:15. Magatian kong convention, karing eskwela king Davao. Po. Talakad kayo po para kayong panalangin king Horacio Imperata. Itamongan, O Diyos, si paming at sibanwa, ginuning kapayapan at katuliran, mapukumbaba kaming lalapit arapan mo, kaniting panauning misusubing kagut-gutan, king pisasabian politika ning dayat malat, kaniting kaya kaming dake ning iyato. Karing may nga labas sa panahon, pepanatilian mo yung kasalpantayanan mi keko, anting meto nga bansa. Yung kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mulub, yang may ngabus salang kasasagkulan kaya kami, karing mi kakarakal akalamidad, apepasari ning kaya tubuan, antimurin karing sagkul agewaming tao, kaya kabaning o istorya mi anting bansa. Iligtas mo kami o Ginoo, iba't king makatakot at dalumdum ng gyera, pagramdaman mo la ring panigapumi, ngening daralong kami keka, pakaluluan mo kami o Ginoo,
Anguan mo kami iba't karing puwersaning dewakan. Kami tatake king karokan karing pamuntok ning yatu. Uling maniwala kami. Ela tao ring kalaban tamo nune espiritu lang pamuntok. Ila ring atsuking kayo pa yan at ding talapanibala na ning karalumduman amagari king yatong iti. Ding spiritual akawal ning dewakan kilub king mabilog ayato. Ipanalangin mila ring pamuntok ming manibala, ipanibalan gawang masakit a desisyon para king bansami. Ipagkatiwala mila ring kapanayan mi keko, pati na yung paing tungurulan mi, layon maniga po king pamamatawad at pakalulo mo, karing penandit a pauli ring takot at suspetsa mi, midungisan ning panlalawe mi, at meging dalan ning eustong pamangampi at pamikasama, karing aliwang katutubo at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka o Ginoo, kinggawan mo kaming kasangkapan ning kapayapan mo, nung nukarin ning pamikasama, iyatad ming pamikalugod, nung nukarin ning pamipanasakit, ing pamamatawad, nung nukarin ning pamagduda, ing kasalpantayanan, nung nukarin ing kasiranlub, ing kapanayan, nung nukarin ing karalumduman, ing sala, nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Itiadwan mi, king kapaminatan ing ginuming Jesucristo, ang anak mo, ang mabibiyayan po ang magari kambemo, king kami atunganing banal Espiritu, Dios manggaman king alanganga. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. San Miguel Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Francisco ning Assisi, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Fernando, Ipanalangin mo kami. siklot kayo po. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamongan, o kapilan man, Birhen na kalinis-linisan, induning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula ka ring maliligalig, balo mo yung kanakong kailangan, yung kanakong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mipnong pakalulu. Inyang piyapakit kaking groto ka rin Lourdes, kaya tulameng gewang suging santuario. Iba't ka rin payabot mula din kaya kang kasahupan, at dakan lalang masakit at kinayap, karing karelang panamdaman kaladwat katawan. Hinyalalapit kong mipnong kapanaligan, banadwaning pamamiratan mong indu, o indong kalugod-lugod, panikwanan mo sanang bipagkalub ko kaya duwanan, anting kapasalamatan karing sawop mo, panikwanan kong makitulad king kaya kang kabanalan, ban misa na yaldoma kapakirake kuking kaya kang ligaya. Amen. Ipami at yukabanwa misang banyang lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, bipamintuan ng lub mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya pay Saul king tukso, nunay kabos king marok. Bapo Mariamit mo kaking grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nunya pa namaning bunga ni Gatyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipat, king anak at king banal Espiritu, Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen.
Ingino manatili kay kayo. at kekan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuwing ipating anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari umekoking kapayapan. Salamat, King Diyos. Sound. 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 Sound check. Sound check. Sound check. Sound.